Amani heli Ramadhani. Fanya opération na. Madeheli mdo na ngaridjo enda harumwa omdji wa Fumbuni, mahala nikao ngapvendao na ufanyishiha ye zihazi za utia urahafu harumwa omva waho wana ne mwanga wa coronavirus. Yapvo ndo wakati unu. Alfadji. Ça va, ngami harumwa hazi. Ngami Fumbuni. Sami, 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 Sami. Ah, non, non. Ina micro. C'est bon ? Voilà, monsieur le maire, avant. C'est bon. C'est bon. C'est bon. Monsieur le maire. Monsieur le maire. Rahandza harenge ze anzima zontsi pia za uhafadhwi wa Komori. Rajua kana bidi sodo toka sontsi ra madhwamana, na dhwamana, wakazi wontsi pia wa Komori, waisa watanabahi ya ukaya uwade ihuo hamwezi. Apvo nge lazimu wontsi pia hena mdru yajihafadhwi. Handani ngamshukuriyo Mwenyezi Mungu, nimshukuriye Rais Azali hoka leo ngasina dhwamana, mlezi, hama Rais Azali Assoumani ikao, e imani yahahe, ile ya handani ndo tokaya yahifadhwi wa Komori wontsi pia. Hakingiya ze dhwamana zinu, hafanya nazo fanya zontsi pia ze jitihadi zahe, ngarizionao. Apvo ndo shukuriya Mwenyezi Mungu, Mungu akauriba dhwamana, ze dhwamana hama ndayi. Riona sontsi pia kena mashini kuu yafanya e test idja. Randzi juzi, ndo pvanu wandru wakaurambwa wahakikishe kawo wale nguo. Hata idjo honde djana, wandru wararu, bafarahaniha kangwano wale. Yapvo tsidji hadaye, owade ngo pvanu. Yapvo nge lazimu sontsi pia hena mdru arenge ze habari zahahe, risane rishashize ha ushashi owade unu tsitsangaye. Ni mahala yontsi pia. Rinoambiwa ze ndrongoo zontsi pia za ufanya. Wandru washashize, woka pvwadzima, wandru waziye, ze ndrongoo zontsi pia za ukaya. Wandru wado djiundra pvwadzima hakuu, no djihafadhwi harumwa unono, no harumwa urahafu. Mana kapvatsi ndrongoo djo urahafu. Pvanu leo ze anzima zarengwa zinu, zinu tsi za utabisha mndru, tsoka uyontsi. Sha, ena harumwa dunia pia ngarionao, owandru wontsi pia waekea, ngwaishiliao ze dhwamana wahe swiha wambao, neze amri zarengwa ne daula, ha urihafadhwi sontsi pia. Yapvo eza lazimu ndo uishiliya ristehi. Neze anzima zarengwa izo zontsi pia risaidiye pvao, e daula. Rijisaidiye, rijihafadhwi ho malahoni hatru. Rijihafadhwi harumwa e maesha yahatru sontsi pia. Zinu tsi anzima zarengwa za uka ziritabishe, sha zinu anzima zarengwa za ukaya zirihafadhwi sontsi pia. Apvo nge pvwatsike mdru djo kantsi pvahanu, hafikira wadhwani kaya pvanu, yezi, kapvatsi ndrongoo za yezi, yende amani no unono waho usalama no wanadamu wontsi pia. Kena mdru djo kahundra ndrongoo za hamba leo za siasa. Wao wandru ikao ngaridjuwa ze mala makuu zahao wazifanya zo zi harumwa entsi inu. Sha ndo tokaya, yentsi inu yona maswandzi, yawambia mdru kaya wena mala makuu. Ntsi lo wakati wa mdru ndo andza pvenu, nasi ngariwadjuwa kwa sontsi pia. Sontsi rilo pvanu, nanu watso pvanu. Ngaridjuwa wandru wanu weze mala makuu zahao. Yapvo na wasi zidukwe, kapvatsushindo saidiya ye sirikali, warisaidiya si wakazi wontsi pia na wadazi. Sasa ndo kaya ngamshukuriyo, wandru ikao ndo wadja pvanu wontsi pia, Rishukuriye dhwamana mhuu wahe COSEF, no warumishi wahe COSEF, ne sirikali yo ndzima. Wanadamu wontsi piya, ye PNUD, ikao kwadjasaza ha urisaidiya urihimiliya. Ne sirikali yahe le bavu la Itsahili, no wakazi wahao, randzi maire, randzi préfet, randzi wakazi, wandru waume na wandru washe wa mdjini Fumbuni, wadja warisaidiye ze hazi zinu zontsi piya. No uka ngarihisiyo ka hena mndru harenge dhwamana hahe. Hena mndru ufanye za lazimu zontsi piya, ngariombo Mngu nwasaya watanabahi warambo ukaya, ndo mdjihifadhwi hatru sontsi piya, na Mnyezi Mngu ngudjo djaaliyo wade unuziye, mahala uliyo hawontsi piya harumwa dunia ukaze kifudi ngosi, Mngu arihifadhwi hasontsi piya, hena pvanu riliyo. Wassalam. Assalamu alaikum. Alaikum salam, docteur. Mi ngamrongoo dhwamana wahe midji 26 yakaufanya ze commune ndraru. Ani commune ya Itsahidi, ya hunu riliyo hunu, commune ya Domba, commune ya Pimba. Madhwamana wa ze commune izo ngwao pvanu. Ngaripvenuo marahaba. Omdji mwaswili haho hunu leo, Bibi gouverneur, yaka pvanu wewe kudjataleana na ndzia. Aka we mwana mwaha Mbadjini. We tsana sha mzade Mbadjini. Ndjuwa sili seni. Wangi apvo kapvatsi ndrongoo djo ka ndjema. Randzi mara mbili lazima udjidjushiliye. Apvo nge, e dimanche rakano ila, rimobiliza wanadamu wendji, wanetwaye e shindo, nana ze ndzia. Leo inu Mwenyezi Mungu hadjaaliya hudja, udungana na mapartenaire waho, uribailiya misaada ya nettoyage ya utora hafu. Apvo ngari ushukuriyao. Sha mimi ya, amandzo nageze wandru utsao. Kawa wandru wao, wandru wataliana na ndzia. Wakaruma ndzia ya hairi, Mwenyezi Mungu enda wasundzusa, yotsu pvendza hao. Sha ngari walindao ngwadjo hudja. Kwana udja na ihunu, sha ngwadjo hudja rihundre ngasindro. Apvo nge ze programme zarangwa ne raisi wa idaula. Ya uriwaswilisha harumwa développement. Kaungedjo ka durable. Ngaidjo waswili. Waka, pvanu rika wonisiwa kana pvanu mhuu, walo wendji, wendza mali, wodjo utabiha. Tafadhali kasi si watutu. Si watutu, e raisi wahe daula. Harenge ze azima zahe zontsi pia. Helu kaoze ntsi puissance, wakaudharau wade unu. Sha ye hazirenge pvwadzima na marehemu Mufti Akbar. Pvwadzima ne maulama, pvwadzima ne madokteri, pvwadzima ne maguverneri wahe. Akaresheleza, haramba kana, wakati kampanyi, harambia kana, maguverneri ndo kara djo kaurwalia. Hakika kweli ne kara warwaliao, kakari waonao. Apvo nge, ngarimshukuriyaoni, pvatsina ufanya utubande, ya ukana ngaridjo udja pvanu tsena kamnga pvendze, wakati eme mtoto ya djonda zahe. Yoro siku gouverneur yadjo kaudja hunu, yadja one ze famille, one Mbadjini yahe. Kamnga pvendze, ya ukazi apvo na uvishila marahaba, ya ukana, pvatsina, e député ancien, député watru nge pvanu, adjira. Ngapvo e maire Saidi, monsieur Ladatwai. Ngapvo Ahmed Sila, wone de maire Mpimba. Mdoma nge pvanu. Wandji apvo marahaba mendji. Bari continuer ze hazi zahatru. Apvo mayinu ndo djo wona izo djo fanya. E délégué waho ngari mshukuriya tsena. E délégué waho mndru amredjewe hazi wane santé. Yau hau. Ye mwana wa jitihadi halisi. Haukara, randzi mtsana, randzi masihu, kala wa téléphone. Na udéplacer dja hunu. Edja amba na fanya, mfanya, mfanya. Preuve wono kana sisi, uliye kariweleze, yende akahweleza. Kaha somo ndo mdji ka pvanu ngena damu mdjini tsena. Mange pvanu udjwezo kofanya, kosorerea wandru kawo, hata ngona we yarimila pvanu we mwana mwa mdjini tsena ka, ena ya heya, etoka ena ya mbalia, hadja hunu mdjini. Assalamu alaikum. Ajabu, préfet Mfaume, ngarowandzao. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum salam. Ha dzina lahe mdji wa Fumbuni, ha dzina lahe serikali, ngaribesheleao marahaba mendji, yatsona mpaka. Marahaba ya mbali, ndo ntarajamia, haki wa nengole raisi wa daula handani. Rangu siku ya soyi ya rengo, msafiri ya kiwanja njiani, na wangalie shule sha Moroni, na wangalie shule sha Mitsamihuli, hata leo njiani, na wangalie shule sha Fumbuni. Marahaba mendji, ndo msaada, ndo mwana, ya urwaliya ya izi ndo zizo ziraru. Ndo msori madu wangu, warumwaze, wenje, zile baru ziju, ndo tamanga, ndo ziju, za mwana, ono usikia wa, aka uta msaada, baide izi ndo zizo ziraru, tangelo ziraru. Marahaba raru, wana baha, urizidisha nuru, urizidisha furaha, Moroni. Rasiri ze comité d'hygiène za hatu, akana baha urizangu yaka rimilo urahafu, rimilo unu, abaze batu ngaruni komi hado, ka garde ute. Nge mkazi fanya bande lo, njia, rumu kadwa bilo hatu, waho urahafu, ngarjo ubaki na ustehi, ni aksa waitia warudisha wa bande lo. Aka hunu rihana mfumbili, rihana mfumbili, ko, haina mfumbili si ulia, yekena kadru, yekena utsi kadru, yekena munu, yekena mdje, kasi uda rumo urahafu, ndina udo mdje na dini, lelo kwa mdje ulundisha nuru, ndina mdje kadru, egamo marahaba mendji, ndina mdje, assalamu alaikum. Wadji rakao mongoni mwa emadhwamana wa comité d'hygiène, kwanza yaho usoni mwa e journée. Handani ngarishukuriao na ulisha marahaba. Ngarishukuriao wa Madame la Gouverneur, na équipe ya Italia, ni mapartenaires wahahe wontsi pia, ni wandru wa hazi wahe le jimba lahe, jimba la gouvernorat, na kamili walio pvanu, le directeur, na ne maassistants wahahe wontsi pia, ngariwashukuriao. Omdjo leo, harumwa ye commune ya Itsahidji, hususwan ndo mdji mkuu. Ngaridjo sontsi pia ukaya, ye madhumuni ya Madame la Gouverneur, uhandza ukayo ndro wahe wakazi. Yapvo randzi ya djishiliya ndrongoo hama ndazinu. Zahusu urahafu wahe ye midji yahatru, yapvo iyo ngendjao harumwa uwana, no wale wa pewu, wa hadja uzungula harumwa ye dunia. Mwenyezi Mungu ngudjo rufanuo. Narishukuriye Mwenyezi Mungu ha ukaya, ngapvo mahala hwindji ko kadja shida ya henda. Na siri ngure shabaha ze shinu hadja hunu. Yapvo pvatsu ngarenga shabaha shinu, riyemize midji yahatru, na si karina uziya pvanu, ha ukana wo urahafu, yo ndo mdzadze wa unu. Nge lazimu ezindro zahatru zike zirahafu, nge lazimu ze ndziya zike zirahafu, nge lazimu ze lapitali zike zirahafu. Nge lazimu wanadamu wastehi eze kanuni za sharia zasolwa ne daula. Ha ukaya, wade, o uroha, hasibabu ndrongoo mbili, hundra ndraru. Mndru yahose mhono nadi ha madji ya sabuni, na izo zilaliwa ni Madame la Gouverneur, wazileha hune, sabuni za windji, baishe katimiwa malahoni, sha haziisha. Mndru yatsike karibu na mwananya, wandru wana pvaza. Eka mndru ngena nkowa, yatsikowe, hatso kupvililia eze matere ya hewa. Kuna kowe ya matere. Izo pia, eka mndru nge mwade, eka bo numéro ko tsolwa, ba tsolwa yao, bila mndru ya pare, numéro yo mndru 17, 17, yo bure. Hayizo, ngarongoa Mwenyezi Mungu wo wade unu shikari. Sha, ze habari pia narirenge. Narirenge kana wade kana beta wade unu. Yapvo sontsi pia sisi, tuna kisubeye, ya subeye le daho, ya subeye, we, wa majirani, ya Na shukrani encore une fois, wandru wa pia wahadja, wahe le bambu la Mbadjini, wadje risaidie leo urahafu, na sina roho na mwo, mtenda ho, wale unu, ngapvya hadja, ngedo bona, sasa na usangaya, insha Allah. Al-Fatiha. Marahaba, ngeridjuzao uka leo ridjipara harumwa mdji wa Fumbuni, harumwa i commune ya Itsaidi. Ino barnamaji ikao gouverneur ya Ngazidja, waidjia mziani na i comité iwalana uwade wa COVID-19. Ikao i mapartenaires, agence za Nations Unies, meno humo i PNUD, rihimi, rishangilie gouverneur ya Ngazidja, harumwa i hazi wafanyao. Ngapvo leo ridjipara harumwa mdji wa Fumbuni, baanda Moroni na Mitsamihuli. Leo ridjipara Fumbuni, ridje urahafu, harumwa i bazari ya mdji wa Fumbuni. Udjuzani uka i hazi ino itilishiha mana i préfecture, pvamwedja na i commune, na i mazama ya mdji, wahimi, uka wakubali, uka rishangirie, hata rishinde rihifadhwi Wangazidja, wahashirishe hususwan na uwade uno, Mwenyezi Mungu adjaanlie uka zinu rifanyao zirifai, leo na beso kambwa. Au fait, nous sommes ici à Fumbuni ce matin, après Moroni et Mitsamihuli. Aujourd'hui, c'est le tour de Fumbuni. C'est la mise en œuvre de la feuille de route du comité Covid Ngazidja, en partenariat avec le gouvernorat. Donc, pour nous, les agences des Nations Unies, et notamment le PNUD, nous sommes ici pour accompagner ce processus pour la mise en œuvre de la feuille de route. Donc, c'est dans la logique de la prévention et de la préparation des Comoriens pour faire face au Covid-19. Donc, nous remercions surtout la Direction générale de la sécurité civile et les autorités locales de la région, la préfecture et la mairie, les associations, la communauté de Fumbuni, qui ont bien voulu se joindre à nous pour apporter des solutions efficaces pour surtout prévenir et surtout faire préparer les Comoriens pour faire face au coronavirus. L'état d'évolution des travaux par rapport à cette... Bon, en fait, c'est tout un processus. La feuille de route qui a été préparée par le comité de Covid Ngazidja, le PNUD a pris en charge des activités, notamment la campagne de sensibilisation, caravane, et surtout faire des rencontres entre le gouvernorat et les acteurs locaux. Donc c'est tout un processus que le PNUD a accepté d'accompagner et que dès demain, ça va être mis en application. Il faut répéter également que, je vous rappelle également que ce processus de nettoyage et de désinfection, nous allons mettre en place un dispositif de lavage des mains au marché de Fumbuni pendant une semaine et que les agents de santé communautaire qui ont été formés dans ce cadre vont rester sur place pour sensibiliser la population locale comment laver les mains pour lutter contre le coronavirus, c'est-à-dire respecter les gestes barrières. On vous remercie. Merci. Marahaba mendji, hama ndo mwishiya ola Anfani, dhwamana wahe Anfani Swali, yo responsable wahe projet uhusu wana no wade wa coronavirus. Mwishiya hutuba yahe muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, wadjau mwishiya yahe préfet, nene yahe maire, nana député Madame Hadjira. Zinu zontsi pia ngezishamiriyo harumwa enamna ya uwana no wade wa coronavirus, harumwa ele bavu lahe Mbadjini hunu Fumbuni pvo rilio wadjau harumwa Ngazidja kamili bali harumwa yentsi yontsi pia. Yapvo ndo usana wadjau, wandru wastehi eze kanuni, neze sharia ikao ngazionesiwao ni madhwamana mbali na mbali wahe yentsi ya. Monsieur le maire. Oh, hama nde namna mwaishiya e hutuba yahe maire Hussounali Atwayi, ikao hazionesa haundru ye namna ikao ndo wadjipangao. Na hunu urahafu ngofanyihao madhwamana mbali na mbali, warengao zahao dhwamana. Yapvo nge wakati unu, zinu azima za wakati unu ye mba wahe she isiwa. Félicitations. Samahani. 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 Samahani, bo mfaume mkana baraka, kavira za. Lazima sontsi pia rike makini. Ya handani. Narike makini, sha naridjuwe ndo ndo ko wade nguo. Yapvo nge lazima ridjihafadhwi. Lazima ristehi. Tafadhwali, mhepvo dju, mwende mwakaze ze shinu shahe shahula. Yapvo mahala pvare hafu yalo yapvo, ngamdjodjuwa uhuza wandru ngwadjoheya wadjohula. Wandru wandiso djizweza na namna ya udjibalia. Aneka karidjarenga ze hadhari zontsi pia randzi apvaha, rahafadhwi esi unono hatru, rahafadhwi wana, walo malahoni wontsi pia, no wandru matruhazi, apvo ngaridjuwa zidjodunga. Sha Mngu udjutalia zike kazidjira kabla. Ni shindrongo ndziro, kontsi djuwa, nge lazima ridjihafadhwi. Risaidie warisaidiao. Wadjodjuwa ushinda rihundre ushindzi sontsi pia. Ngarombo Mngu rivuke sontsi, owade unuzie na mahala ulio. Utsiendjeze kontsi djuwani, ngwadjalie rivuke nuwe kamgwara. Apvo nge, yontsi ngandzo ndje rimwambieni. Sana neno malahoni no mirani, majirani, wandru wadjo tanabahishana. Wandru watafadhali wastehi ze ndrongo za hamba. Wandru warentsi ukaidi baba nusika tabishe Mungu. Sha undo unono wahatru no djihafadhwi ha sontsi pia. Waneka mndru katsudjifie roho hahe na tsomfie wasaya wandru wadjina. Wani zintsi ndrongo za mtezo, wala zintsi ndrongo za batani, zintsi ndrongo za kweli. Ngariwonao ze ndrongo zidjiri harumwa e dunia. Ngudjo rihwanisha, rika kwa rezi. Apvo nge, na mtafadhali mndru hafadhwi shahula rilao. Wandru weka harumwa urahafu, mana wonde mwando yede udzazi wa honono. Urahafu. Kwezi na kandza dje pvanu, tafadhali, kubali. Wandru walio heya pvo dju, wandru walio Bala ula ndio rahe, ashana bora mwa mdjale wanga mosa, ni mana rakati katsu, ne paya tu raha lele. Ngapvo rahisa, rotso dareza tukaubu. Inshallah. Wakati Rabbil Alamin. Marahaba mengi. Enda kudjabu kwa uno. Adjona nahe. Wodjono msirikore mwankuni no msirikore wa fungu. Heri na baraka na unono na maesha. Kandza ridjuwe, eda wakati lono unu bandi ya mdru shiyo ni ngani wa mezi hazi ngezi nda namna lazimu. Ngaruhuza mbapvi mbapvi sha heri alikaiti. Heri alikaiti sha ngaruhuza mbapvi mbapvi. Mdru rala zene mala tsowade, rihundre mariziki mema na unono na mahaba kamgwabezi. Eda wakati unu, omdjihifadhwi ngamurengao namna. Ngarurengo tsoruona. Utsorona heli rilio radjiprotégera, ntsia zangu rabaya, rabatso malaoni so, tsitso baya. Baki ngaso tsoni ngaripia, tsitso baya, no ngarandzo unu. Risala hindri udjo pveha hosoni mwa Wakomori makhsusi? Ba risala ndjo ipveha na ridjihifadhwi ha sontsi pia. Rila bainu tsinu mrala hao kangu toka ufa. So wade wa udjilia mala bayi ngotsola dziwa. Unaone ya dziwa, naone ya ukana mu. Unatsodjona ili adjo udjihifadhwi. Dzina laho kwezi? Mi ndo Mariama Yusufa Nkasi Funguli bani. Oh, marahaba mendji mkawishiya. Baba Meresi, yapvo kapvatsi za hwendjeza pvo tsena. Wo mdru mdjulihani hakuu. Marahaba Nkasi harumwa mdji wa Fumbuni wakati unu, ye muhafidhu wahe she isiwa sha Ngazidja, Bibi Siti Farwata Mudini, ngudjorenga e makazi, au redjeyi baanda ya yahisa yadja yafanya izazi. Na uzuri mena ya ikao de zihazi zendelea. Wakati unu, docteur, ndo fanye mna, ha? Sana sana. Fanye na. Tu es toujours fort. Ça va ? Salama, alhamdulillah. Oui, Sami, docteur. L'Alliance, vous avez reçu le gouverneur dans le cadre de l'opération de nettoyage pour lutter contre le Covid-19. Nous voulons savoir votre réaction par rapport à cette, votre réaction. Merci beaucoup, chers amis. Au nom de la population de Zaheli, au nom de la mairie de Zaheli aussi, et à mon nom personnel, je tiens à saluer ce soir. Cette journée, elle va dans le sens de positiver notre santé. Elle va dans le sens aussi d'éviter toute infection, d'éviter toute maladie, où qu'elle soit, dans notre région. La gouverneure de la Grande Comore a fait un geste noble. Elle nous a apporté des intrants nous permettant d'éradiquer ce fléau qui sévit le monde entier. Donc, nous saluons beaucoup. Et nous restons toujours fidèles et reconnaissants à ce regard. Merci. Merci beaucoup. Madeheni monao, ngamonao pompier, wanu nde wandru wafiyao urahafuni. Na hama sikitifu karina uka karidjamba kanga mbambu ya wanadamu watsapvakana pvahanu. Haka djaelewa namna ya uhifadhwi ya pia karibu na msamizano ha wakati kao. Ye namna zinyambe shihangi lazimu haina mndru yake waeshe, yake hule na hule. Baadhwi ya wanadamu raha tsindo kuelewa hata mpaka ndapva. Rihuluze la tabu, rifanya cache-nez, dje mtu wangu wa utauti. Ah, raha kamna udjoka. Raha, raha, oh, raha. Raha, shindru kudja wutsu, raha, raha. Ngamwonao wadzadze woshindoni, madhwamana, ye mairie, ye préfet pia, wahimilia eze ndrongoo zinu, wadja wangelazimu wandru wastehi eze kanuni, nurambao distanciation sociale. Sawa, muratibu. Assalamu alaikum. Omunasaba wa usiku wa leo, aho mjomba hako, aho shindo sha hako. Ritamani ye société d'hygiène ya Fumbuni. Ritsaha eze tapis ili riswanaishe eze lakabu. Ze tapis izo kazinu. Haini ndzima yapvo isa ifanyiwa heli djo shinda ivire lakabu. Kazi ndzima. Hama nde heli mwonao, ye komite yaho mdji wa Fumbuni, ikao nge wanao no namna ya urahafu, yapvo nge ngamwonao. Linu pia. Hayi, sasa lakabu zinu rizitsanganya na ze cache-nez za udaya. Leo zinu cache-nez za ufuwa. Mana zinu rabuya, zinu rumiao zinu. Zinu cache-nez za ulatsa. Sha ze cache-nez zinu, nda razifanya zinu, zinu za ufuwa. Kaundu kudjo twa urumia harumwa tubidi, entwararu, ya ifuwe, ya ipasi. Yo ngiyo muhimu. Emana zinu, zinu za ulatsa, zima, etula, lera nene, lazimu nga zinu ya latsi. Sha zinu kudjo twa ufuwa. Apvo pia yeka, ngiyo tahana zasaya, na zasaya. Sha sa uja moni kana sisi, ngarandzao wakati mkazi, ngarongoa Mwenyezi Mungu. Ngarongoa zinu zinu, Haini mndru kahundja ya pvanu shidoni ya kaze na nguo ya na ebuka. Heni saya djoha, ebuka kwa kama nguo ya hoseni hono. Heni saya yadjoka wasuda, raha idja wasuda ni hahe kasa hisa udu kiberi beri bari ya hoseni hono. Eka wasilo hahe ya hoseni hono. Eka mwana huwa ya huwe ya pasha idumu. Eka mndru ya tike wa mwanzo kati kule na kule. Wandru watsidokaya karibu na karibu. Yo nde shatsonga radja leo, usiku mwananyasi. Fanya uhazi harumwa eshiba sha Fumbuni, mwanike mnano wa soko Fumbuni. Mana shiba shinu shiba hare wadjibu kamili. Yapvo pvanu, zinu za hanyu, ndanyi wananyanyu, wahe Mbadjini heni zo za pvanu, ya mure ya mna himo, ya mkaza, insha Allah. Katika tumeshira usalahada, itikadi ya hanyu. Almuradi, ngaridjo subuti rimwambieni ukana haina mndru ngudjo fanye mbapvi hazi yahe, ya hatru ndo utrangaza uonese zidjiriyo. Izo ndizo ridjo shinda rifanye. Hauka wadjau ndo wambiya wandru, weshelezi dja wandru, yauka omtsanganyiho pvwadzima kotsi mwema. Lazima wandru wastehi, wandru watsikurubiane, watsike pvwadzima, wastehi, inu rambao distanciation sociale. Yaani wandru warenge metera na wanusu wadjau, wandru wake hule, haini zambwao zontsi pia mzishiya, yakini, ngapvo baadhwi ya maraya yakao zendrongo zinu raha kwatsu nde zirambua. Sha, kaina uziya rike karimonesa-ni ezifanyishihao, rezembi, reze ndjema, ibakisha waotshe, ni maraya remridungao, rahule ra karibu, mwambe za lazimu, sha, ketsuziya. Wakati unu ngami pvwadzima na Docteur Wakati unu ngami pvwadzima na Docteur Doyen Ahmed Kassim, ikao woyi haka candidat harumwa ze élections zapvira harumwa omva wahe magouverneur, lakini ngudjihundru harumwa le bavu lahe, mahususu ndo harumwa omdji wa Fumbuni. Docteur, tsandza ridjuwe, eba ihawa iliyo inu harumwa omva wahe Covid-19, enamna iliyo, enga mzirengao namnadje, e lazimu wanadamu wadjibaliye namnadje? Msongesha-ni marahaba, na mwambia-ni uka wade unu tsi wade wa mdji mdzima, unu wade wahe ntsi kamili, haina mndru wa siasa na wa siasa, haina mndru wa dini na mndru wa dini, haina mndru wa mila na wa mila, ilazimu yarenge situation inu, hama ndeheni za misha hamo dunia kamili. Ono nde mdji djoka, sisi, sisi, ka oho zungulia ihanya, oho zungulia, rahanda Ndzuani, rahanda Mwali, rahanda Maore. Sha hama nde himwa zahambwa ni daula, raisi wa daula, ye makomori, wali Ndzuwani na Ngazidja, waniso fikiri mbapvi izo wambilwa. Hata pvasa ngapvo misiri, kangwa swali, ngwa walala ndo swali. Tsaha sirikali wa shemezi. Wambe maraiya uka mtu walo matajiri, mtu walo maskini, sha haina mtu ndo swali wa leo. Na wani sida mtu ndo swali yo, yo ya hayeche. Mtu ndo kudeke mtu, sha iko mze, coronavirus inu. Pvatsi mtu djuo heli kondji ya mtu. Ili kondji na mtu yamba, e matso, e hanwa, e mbua, e mhono. Ale paka zimuka, e makomori, hautsaha Mwenyezi Mungu arihifadhwi, mwale mnu. Ba karina ushinda, hama nde ze ntsi développées. Walo ne ma médecins, walo na za pale, walo na ze masques. Wazimu hazili, hazili. Hata kamna tsi kama ndasi, e kama ndari, indiye. Uwade unu, sambele hamwe ntsi, yabo, no kafa, na kafa tino shinda ya hime, ya sinde manyanya, ili ya sufe, haina ujoremwa, ekaze mashini za ushinda, zimu, zimsihe, kaza shinda, yabo, wala shaka kunu, Mwenyezi Mungu, renga shinda shaka. Docteur Ahmed Kassim, ngaridjoka, wetsi docteur wa lapitali, wandru watsidjo shangaya, docteur en droit, harumwa umva wahe Université de Comores. Sha ngaridjoka na ufundi wadjau. Ngaridjoka na makati yanu, baishi ndo mahala nirihundrao. Hani, wandru kwatsu stehi. Zinu rambao nde distanciation sociale. Na iyo mengoni mwa eze nukutwa nkuu ikao ngazitazao. Eba udjo pveha risala hindri hosoni mwa e maraiya. He namna ikao wandru ili washinde watrawe no uwade unu. Uno na djo pveshe maraiya, ndo mzo na wala pvili haina siku. Mzishe wala randu haina siku. Ya handani ndo uka haina mwanadamu yatsike karibu ni mwanadamu wa mètre. Wazimu wamba mètre sha sidjo djiwa ike mètre wa nusu. Uzavili haina pvanu ndaliyo pvanu madji ya ukosa mhono na hose mihono. Eka mndru ngundjo dauni hahe, ndjo hose mhono shile kabla kudendo pvondze. Eka mndru ngukowo. Yafanya haina zofanya pia, yabaye ho mhono ili watsike mndru kowa. Ikerazi, ziye uka pvwadzima, pvaka kudjo ulono wale ndo mudja, yo kulula kandaru, mkomori na tondo amba tsatsaya, sha wandru wakana wana wanadamu, waka ukanisi no rongowa no tsihano nukana mihono. Ye wandru wao, kwadjanika wananyao, apvasa haina djo kazo tsinga djo hambishia, hasibabu ye mashini ngiyo, haina mndru djo na ze simu za kulula, na kerazi ya pare 17 17, ili washindi wake karibu naye, wadjuhe wadjo fanya, no wandru kutsabali harumwa ye masiwa yo mane, ye shole zima rusangiliona, ye mararu ya baki, ze kandaru za kulula, djomba mguzizi yabo, zisengezi yabo, assalamu alaikum. Oh, marahaba mendji, Docteur Ahmed Kassim, ikao ngaridjo harumwa omdji wa Fumbuni harumwa Mbadjini. Yabo nge ngaribushiriyao tsumu ndjema, hosoni mwa wandru ikao ngaridunga wadjau ndo bushiriyao unono mwema, Mwenyezi Mungu yadjaaliye. Hama nde ili zambishiha, eze kandaru ike, ndazinu bahi wadjau wandru wadjihifadhwi, ha urenga ezi anzima zontsi pia inu rambao mesures de barrière, ili wandru wake hule kabisa ha ustehi tsondizo, yabo ya musalim salama almuradi, ngaridjo hambiya wanadamu, eza baki, mndru ngudjo renga ezi hadhari zahahe, yabo ngarupveshela marahaba mendji. Lazimu urambe ze ndrongoo izo kiukweli. Zango wambiya ukana pvanu ni faida ya hatru, hasitesha yo faida ya hatru. Ngawe na risala djwandza upveshe wa Komori harumwa le suala dziro ikao ngaliremao yo ulemengu kamili, makhsusi ndapvi yaka Komori wakati rilo no umisa ifarihani ya wandru wararu. Wa Komori, amfikirikana pvanu sisi wandru wadzima. Haukana wo wade unu ushemeleziwa harumwa e dunia kamili, rikaya karidjaka harumwa e dunia wandru wakauvulwa no wade unu. Leo o wade unu usaudja. Ntsina ndrongoo zindji za hwambia o binadamu wahe Komori kamili, ukana alwa alwa na ridjihifadhwi, haukana o wade unu wozingara mndru mdzima, ngaridjuwa ukana mndru esa mwa karibu na wandru ngwaniko, ili yehe wa karibu na wandru ngwaniko, apvo nge alwa alwa nyi wa Komori, ritsifanye zila kungo ufanya ramba ukana e ngonda pvapvi, e mana le suala la wa Komori waka urambia ukana e pvanu wade ngonda hu, leo usaudja, na e dunia kamili, o wandru wafa Itali, wo usiku wa handani, iyo nde population ya hatru harumwa e masiwa yo mane, ntsu épargner Maore, parce que Maore ndo siwa la hatru, Lirengwa la wamba latsi lahatru, apvaha pvo no wade wamba lahatru. Apvo nge ngamshemeleyo o ulemengu kamili, kana Allah, Allah, na rihafadhi, risaeze mvua, risahilishe o wanadamu wontsi pia, o ukana o wade unu, risambalie harumwa entsi kamili. Marahaba. Kao walo wa nunu, Mwenyezi Mungu, walo wa wade, Mwenyezi Mungu yawanike nunu, o walo wa nunu, Mwenyezi Mungu yawahafadhi, no wade unu, insha Allah. Et comment en français ? C'est que là-bas, c'est bon. Bonjour tout le monde. Je suis là aujourd'hui, je suis la présidente du comité d'hygiène de Bougouri. Et je suis là juste pour passer un peu d'informations sur la population comorienne, parce qu'on sait très bien que les gens, ils sont ignorants ou bien ils ne peuvent pas comprendre. Avant, on parlait de Covid-19, mais normalement, on a été épargnés. Les trois îles de Comores, ils ont été épargnés. Mais maintenant, il y a trois cas. Nous devons connaître normalement la situation actuellement aux Comores. Chaque personne devait contaminer quatre personnes. Donc, nous devons mettre la situation, prendre la situation en main pour épargner la population comorienne. Et on doit sensibiliser tous les membres de Fumbuni d'abord, parce que normalement, c'est Fumbuni là où je suis née. Donc, je dois sensibiliser d'abord à Fumbuni et aller dans les 11 villages du Sahili pour sensibiliser la population concernant la maladie, parce que la maladie actuellement aux Comores, il y a trois cas et chaque cas doit contaminer quatre personnes. Donc, nous devons prendre la situation en main pour sauver la population comorienne. Et merci beaucoup. Madame Halima Abdallah, présidente du comité d'hygiène de Fumbuni. Ana muhimu. Sasa ni mtuna la. Renge wanu watsatse wanu. Rikandza ridjuwe le dzina la. Ndo Mariama Yusufa Nkasi Fumbuni. Dzina la Mameresi. Mandeli raona usiku wa leo inu. We mkazi wa heshima sha Fumbuni. Leo rione comité de hygiène, wadja na misaada, wa sharti, na ungazeze mvua. Eba we udjandza uonese dja harumwa ze habari zinu. Zilitimiwa, furahi ya nizo ndrongoo zapvira, kamwe wadja ufanya kamwe msaada mwema, wadja rizaidihe, kama vile, eze habari zontsi, za uwade, wabika ununu, eni zitimiwa yo, waizo zaye, sasa zitimiwa, zaya, eni zo ndrongoo zapvira. Eba wewe, baanda ya nde ze tapi mwanikiwa. Zila mnikiwa mwende mwahe ntsi dja, au zila za ufanya nini? Zila rinikiwa, no kaza mazela tambe kaza zemfine, zilo ebo. Hasibabu hindri? Hasibabu za uwade ne ze kudi, ufanya urahafu. Udjandza mbiye dje harumwa wandru hama ndanyi wahuzao, harumwa ezinde namna lazimu wadjibaliye harumwa ezinde. Lazimu wake urahafu na uswali ndrongoo ze ndjema, zike ndjema, zikauka, uruko, udai. Madame la gouverneure, na ne équipe yahahe, ne wo mdji wa Fumbuni, wadjihundru harumwa eshindo ngwapveyao, nyinyi wenye shindo kamdjaka upveya, mana shilaili. Kamdjadjibiwa? Marahaba. On a résumé en français, là. Oui. Tsena. Voilà. C'est bon. Monsieur le musicien. Monsieur le musicien. Voilà le C'est Saïd. C'est Saïd Mohamed, préfet du Sud-Est. C'est Saïd Mohamed, préfet du Sud-Est, que vous avez assisté à l'opération de nettoyage ici dans le cadre de la lutte contre la propagation de l'épidémie du Covid-19. Actuellement, trois cas de mort. Votre réaction par rapport à ce nettoyage, soi-disant la présence de Madame la gouverneur ? Tout d'abord, nous remercions infiniment l'arrivée du gouverneur. La gouverneur, elle est de Fumbuni. Parce que ses ancêtres viennent de Fumbuni. Donc, quand il arrive ici, elle est venue chez elle. Bon, tout d'abord, il nous a apporté beaucoup de choses. Il nous a apporté des matériels. Vous voyez le camion que vous le voyez là, qu'on lui avait offert par le PNUD. C'est pour renforcer les nettoyages que nous avons l'habitude de le faire tous les dimanches. Mais aujourd'hui, on a multiplié les efforts parce qu'il y a l'arrivée de son Excellence, gouverneur de Ngazidja. Et votre message, votre réaction pour soi-disant la population de ces localités ? Moi, je profite de cette bonne occasion de tirer l'attention à toute la population de Mbadjini, en particulier celle de Fumbuni, de faire attention, d'appliquer les mesures barrières que le gouvernement de la République qui nous a données, il faut respecter. Sinon, celui qui va déraper, nous prendrons nos responsabilités. Et je vous garantis que à partir d'aujourd'hui, je prendrai toutes mes responsabilités parce que j'ai la gendarmerie, j'ai la police à côté, j'appliquerai les forces de l'ordre. Si il est nécessaire de l'appliquer. Bon, donc, je tire l'attention à toute la population de Mbadjini, en particulier celle de Fumbuni, de faire attention, de suivre les mesures barrières que le gouvernement nous a données pour appliquer. Donc, nous remercions tout d'abord le président de la République, M. Azali Assoumani, les efforts qu'ils ont déployés avec son gouvernement, en particulier le ministre de la Défense, le ministre de l'Intérieur, ainsi tous les ministres. Bon, donc, nous remercions encore et nous félicitons les cadres de Fumbuni. Il y a l'ancien député Hadjira Oumour, il y a qui est toujours à côté de nous. Bon, il y a des gens qui disent qu'il est toujours député. Non, il a fini son mandat, mais il a l'habitude d'accompagner toutes les femmes de Mbadjini, en particulier celles de Fumbuni. Merci beaucoup. On vous remercie. Madame. C'est bon. Voilà, va, faux volontaire, faux volontaire là-bas. Galia. Raha. Monsieur le maire ! Monsieur le maire ! Oh, master. Des barrières, des barrières. Hama nde heli mwonao, shinu nde shikao ikao ngashuhulihao no urahafu harumwa ele bavu lahe Mbadjini, mahususu ndo harumwa omdji wa Fumbuni. Yapvo nge Angalia. Angalia. Ni filme pvanu ni. Ha? Anzani bayi. Urende? Anzani bayi. Tsela mbapvi dingoni. Ba. Sauti ya urahafu au wa yani, wale wa coronavirus, ambao ule ni kamili, unaochero kama saba, ya mge hapa, esi hapa, kama takriban wanadamu wararu wahisa wazingarwa nele gundu la coronavirus. Yapvo ezabaki ya mahaini, ndo mrengo wa zihadhari zontsi pia, ili wande na uwali. Yapvo kabla nge kwa bahati mjulisi, wa Komoro hani kwa hani kwa walio, wastehi eze mesures zarengwa, wastehi, ili wandru watsike karibu na karibu, wandru watsifanye na yapvo hata kutokana pvanu, angalizo kwa hijabali, kwa hama réseaux sociaux, wadjau wadjuka kumanza zahira tete bale FM. Ngarikushiriani suku ndjema, ngarikushiriani suku ndjema ya baraka, ngarikushiriani wa Komoro ya Maislamu, warenge zihadhari zahao ili haina mndru yaelewe ukana uwade wa coronavirus, uwade ikao, kotsi na dalao, nao, wondjiao hena mna ikao ndo wandzao, lakini, eka mndru astehi eze kanuni zarengwa omdjini wa coronavirus pia, yapvo ngamwamini ukana, kutso kahule kabisa no uwade unu, yapvo hata mpaka pvanu, yapvo mpaka mndru ngaura msida unu, harumwa Embadjini, Isa Hidi, ngarikushiriani wakati mwema, ika pvadzima na siye pvana ikao ili kusalia mawasiliano yahe ulemengu, au wana na utia urahafu harumwa umva wahe imanga wa coronavirus, na mahususu harumwa yeshindo sha ikao, iwono, hafu ya Yesu, hazi ikao ngazifanya pvadzima ne public, na ne mahutuba mbali na mbali. Iwono wadjau, eshikao sha mdji wa Fumbuni ikao, washuhuliana no urahafu, wende na utowa zana unika, wa muda wo ufanya hazi harumwa eshindo, wa uzi, wo wake wa rahafu, yapvo nge, pvadzima ne sapeurs-pompiers pvao, watsitengwe mbili harumwa zihazi, yapvo nge wandru wontsi pia ngarakushukuru wakati mwema, suku ndjema, suku ndjema, na wombeya uwade wa coronavirus, usudjuhe kabisa, wadjau, amzorongesha bashi, na wakana leo tarehi 3 yaho mwezi wa mai mwaha 2023, unu ndo usiku wa mhuu wa dunia, wahe mawasiliano, yaani nde matangazo, rengesha bashi, uke, ne matangazo ya basaulo, watangazaji wadjo wafanye hazi zahao, ha unafasi, watsina tabu, watsina marisiza, watsina urendzo wa mhuu, watsina ukamu mfano, hasibabu ya hukana na faida za kisiasa mbali na mbali, sha ndo udjuliza ye maraya ezidjiriyo, ngandzi wo usomesa, wo udjibiza, na udjuliza, izo ndrongoo ndzima, eze nao mkuu za mawasiliano, na mkaribu wakati mwema hai, ngakuna na tsena, masalama, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh, na mzida mkuu, ika pvadzima na Suleiman Ibrahim.